Алло? Аҟәатәи афымца еихшарҭатә усбарҭа аҷаԥшьарҭатә ҟәшаҿы аҭел ҿааихак амам. Лашарада иҟоу аҳҭнықалақь ауааԥсыра аҭел иасуеит, адырра ҟарҵоит афымца лашара шрымам азы. Арҭ амшқәа рзы араҟа аус руеит аусбарҭа афымца усзуҩцәа зегьы. Амш цәгьан, ақалақьтә фымцатә нхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа аиуит, ашьаҟақәа каҳаит, ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз аҭыԥқәагьы маҷым. Аҟәатәи афымца еихшарҭатә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Џьынџьолиа иажәақәа рыла, атрансформаторқәагьы аԥхасҭа рыҭан, афымца аусзуҩцәа раԥхьа иргылан урҭ реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа нап дыркит. Иахьазы ихадоу зегь ҟаҵоуп, иаанхаз аҩнаҭақәа рахь афымца неиртә еиԥш ацәаҳәақәа рыҟаҵара ауп. Ҭемыр Џьынџьолиа иазгәеиҭеит, иахьа аремонттә усурақәа зегьы хдыркәшартә еиԥш аҭагылазаашьа шрымам, ҩнаҭақәак фымцада иаанхар алшоит. Ауааԥсыра ирзацлаз ауадаҩрақәа иреиуоуп аӡы аҟамзаара. Ақалақь аҿы аӡы рымам аҳабла ҿыц Ажәытә ҳабла, Кьалашәыреи Дурбазиеи уҳәа рынхацәа. Аӡыканал аусбарҭа аинженер хада Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, анасос станциақәа русура афымца лашара аҟамзаара иахьадҳәалоу аҟнытә ауааԥсыра ӡыла ирзеиқәыршәом. Иахьазы русура аанкылоуп ахԥатәи, аԥшьбатәи анасос станциақәа. Вторая насосная иҳамоу, Учхоз ааигәара иҟоуп. Уи асабша иахьӡан иҟаҳҵеит, нас аӡы ауҳажьит агород ашҟа. Абри Чеджорта уа иҟан, нас иац шьымҭаноуп уа акабель анԥжәа. Убри даара акыр аамҭа иашьҭан, ирбомызт, иахьа ирбеит. Ирбан, абыржәы иаҿуп акабельщикцәа, абыржәы, вот-вот абыржәы иалгараны иҟоуп, нас анасосныйгьы уҳажьуан. Кьалашәыргьы абыржәы, Акьалашәыр уа апорақәа каҳаит, аҵлақәа каҳаит, егьит, нас уа џьагьуаагьы Гәылрыԥшь араион аелектросеть, урҭ уа иаҿуп. Урҭгьы бжә-сааҭк, ҩ-сааҭк рыла иалгараны иҟоуп. Урҭ ианалгалак аамышьҭахь алашара ҳаур ҳаргьы аанкылашьа ҳауӡом, иаразнакала идәықәҳҵоит анасосқәа. Амш цәгьа иара убас аԥхасҭа анаҭеит аҩнеихагылақәа рхыбқәагьы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ауааԥсыра заанаҵы амш цәгьа шыҟалоз азы адырра рырҭеит, ргәы рҽанызарц, амҩа хара иқәымларц. Асабшаҽны иҟаз амш цәгьа анацхыраара иаҳәеит 12-ҩык, урҭ зегь рахь идәықәҵан амашьынақәа, иҟоуп аҩнқәа аӡы ахьыҩналаз, амашьынақәа аҵлақәа рымахәқәа ахьрықәҳаз. Ақалақь ахадарагьы ҳаргьы ҳаицны зехьынџьара иахьауаз аус еицаауеит, атехникала ҳаицхрааит. Аҩнқәа иахьа ахыб ахьахныҳәазуа хазы аус адулатәын. Ну, ажәакала, иҳалшоз ала, ирласны аамҭа мгакәа иахьынӡаҳалшоз зегьы ацхыраара рзаауеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа адырра ҟарҵоит иааиуа амшқәа рзгьы аҵаа ӷәӷәақәа ишырзыԥшу. Амашьына рныҟәцаҩцәа рахь аҳәара ҟарҵоит ргәы рҽанызарц. Альбина Жьеԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.